song. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni ing kaduang aldo, novena parangal king kekatamung patulunan, i Santa Monica. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. Indung mapangintu king Dios, ing siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kamanayan mi, balikdan ing aklis mi. O patulunan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu ke ngan ing anak mu, ing kayapan mu ke ngan iyanan, ing lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kamanayan mi, balikdan ing aklis mi. O patulunan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, ing malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kamanayan mi, balikdan ing aklis mi. O patulunan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pigkakasi ning balen mi, balen Mexico, karatunan mi, kapayapan na ngan sa magari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kamanayan mi, balikdan ing aklis mi. O patulunan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Pamagmula. Ginu, busnan mo wari pung labi ku. O Dios ko, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakab ku karing mal a bitis mu, ani kung sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at mapakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning keyalan dang lub at kapalyuwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kayaduanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdatila ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan a yaduan ku keka kaniting novena. King pamamilatan na ning Indu kung Santa Monicang pagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas. King maragul a kababan lub, panyawad ku ngang tawad keka, at ngakung king sisisyan ku misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At tatantu kung matibeng e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamikakasi ku keka at mal mung grasya, akalman da kang akit ampon nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun ku keka iting novenario, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mengawaglit, uli ning kasalanan a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakapus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan. At ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan. At i Agustin naman, a panakom ya naman a lub king lugud mu, pamanalangin, lua't pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiyaga-yaga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu no man sa ding pibale-bale mi at katubale. Bana ke man mong dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuyuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a bina ming kaministilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan. Inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran, daptan mu sa king e la mawiwili, king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan. Nune mie la sa king kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Bang ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita, ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Kapanaligan nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang Indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang matibe ming kapanaligan king Ginu tang Dios, a inyasat king lubus mung pamaninasa king sampat na't kayapan, lubus mung pepabustan ing ganang keka. Daptan mu sa, malugud ming Santa, king uli ning pamamilatan mu, ining kapanaligan mi, lalu sang tumibe aldo-aldo, at dagul naman sa ing pamanalig mi, king pamamilatan mu kekami. Mangga pakirasan mu sa king Dios, luguran na ke sang bayu-bayung grasya aldo-aldo. Magdatila ka wari pu, malugud ming Indu, pakiabutan sa keke iti, pati na ing yaduan mi keka kaniting novena. Nung makiligaya king Dios at makakayap naman kekami, ya nasa. King katahimikan, sabitlan tamu pu ing grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan na ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mung, kambe mung mabibie at manibala, ampo ing Espiritu Santo, ya nasa. Talakad ta pu at ikanta ing pamupus a dalit. Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo nobena misang parangal king kekatang patulunan i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamu pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamu lay sponsors, di Mr. Hamster and Mrs. Hazel Dimacali, Mr. Luis and Mrs. Betty Rivera, Sister Esper Sibok, Sister Ning Torres, Mr. Federico and Mrs. Ana Marie Dizon, Mr. Ronald and Mrs. Alice Reyes, Mr. and Mrs. Ding Tongkab, Mrs. Normita Salazar, Mrs. Johanna Marie S. Vergara, CPC Santo Domingo Village, Mr. and Mrs. Ray Agustin, Mr. and Mrs. Nestor Maglangke, Sevilla Lozano. Anti mu rin kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hason, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Mateo Drake Sibok, Paul Ivan Viz. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Bianca Lansang, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Ariel and Josephine Macabali, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa and Annie Rose Mary Lau and family. Safe travel, Loida Aguas. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Rolly David, Pat Ahos, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Arjan Manalo, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, Eliza Rain Tulio, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Glenn, Ener, Daisy, Florante, Ricardo, Geraldo, Anastasia, Fernando, Dolores, Natividad, Cecilio, Sening, Agapito, Betty, 9 days, Cathy, 9 days, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverendo Padre Joed Motok. kasintan ning Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Pitipun-tipun na katamu ning Dios, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kanuanan at kapayapan a ibat king Dios a Ibpa tamu, at king Ginung Jesucristo, manatili ya kekayu. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Viva Apung Monique! Advance Happy Fiesta pu kekayu ngan, at kaniting kaorasan, damdaman taya king kekatang ebanghelyu, anti nang sabian kekatamu ning Dios, ala yang kuenta ing bie, nung ing Dios e taya kayabe. Anya pin maralas, migkulang tamu, at ginulut king Apung Ginu. Mas penwalan tamu ing sarili tamung sikan, at mas dininan tang pansin ding e gana-ganang kualta ampong material a bage king kekatang bie. Anya waran tamu ing pakalulu ampo ing kapatawaran ning Apung Ginu. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Makiabe tamu ngan pu king pamagkanta. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ming mayupaya, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu, ya ing dalan papunta king kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung pamalak, ya ing panyulung king katutuan. Ibuklat mo ring mata mi karing kekeng dapat, ding balugbug mi king siwala ning kekang aus, ban ing balang kilus mi, dagdagan na ing kekeng pamakirake king bie a yaluk mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, king metung mung barug, ilako ke ing taung pakamalan mung dili. E ka sukat magreklamu o sasainsing, o tumulu lua. E mu pabustan maramdam ing kekang siguk. E ka lulwal alang takap a buntuk o alang sapin a bitis, bilang tanda ning kekang pamagpaldas, e me tatakpan ing kekang lupa, o mamangan man karing kakanan da ring magpaldas. Kapagsalita ku la ring tau itang abak a kamamararunan, ketang bengi na ning aldong ita. Mete ya ing asawa ku, at kabukasan depatan ku itang mipayabut kanaku. Ngarang mengutang ding tau kanaku, "Bakit makanyan ka daraptan?" Pekibat ku karela, "Migsalita ya kanaku ing Ginu, at sinabi na kanaku king ibie ke kekayung Israelita itang mensahe. Ipagmaragul ye ing matibe templu, at na kayung kaburing lalawe at daralo kaniti. Dapot gawa neng alang kabaldugan ing Ginu, at mengamate la ngan king gera ding kaynakan a miembru da ring pamilya yung melakwan king Jerusalem. Kanita yu daptan ing kanakung depatan. E yu la takpan ding kekayung lupa, ni e kayu mangan king kakanan da ring magpaldas. E kayu lumwal alang takap a buntuk, o alang sapin a bitis, o manangis, o kumyak man. Mangayayat kayu uli da ring kekong kasalanan, at sainsing king metung at metung." Ing amanu ning Ginu. Akalingwan ye ing Dios a linalang kekayu. E ye pinsinan ing Dios a linalang kekayu, at layun yeng painggulutan iti, akit ning Ginu at mikasbu ya, sikwil na la ring Israelitang itinuring nang anak na. Sinabi na, "Paburen ku na la, lawan ku ing maging kawakasan da, uling lahi rang marawak at taksil lang anak." Pepangalaluan da ku inyang karela yang simban itang e naman Dios, lalu kung mikasbu karing dakal a idulu, inya kaku na naman pangalaluan at pamuan king kapamilatan ning bansang mangmang. Anting sala paras mu kaku, ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Aleluya, aleluya, aleluya. Atin metung a lalaki, linapit kang Jesus at ngana, "Maestro, nanu pu ing mayap a sukat kung daptan, ba kung akamtan ing bie alang angga?" "Bakit kukutnan mu ku nung nanu ing mayap?" nganang mekibat Jesus keya. "Metung ya mu ing mayap. Nung bisa kang magkamit bie, tuparan mu la ring kautusan." "Isanu pung kautusan?" nganang kinutang. Mekibat i Jesus, "E ka makimate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, igalang me i tatang mu at i ima mu, at luguran me ing kapara mung tau antimo ing sarili mu." Ngana keya ning kayanakan, "Tiparan ku na la ngan pu reting kautusan, nanu pa pu ing kulang kaku?" Nganang Jesus keya, "Nung bisa kang lalung maging ganap, muli ka, pisali mu ngan ing pibandian mu, at ipaglimus mu karing kalulu ing ayabli mu, at mikapibandian ka karin banua. Kaybat, magbalik ka at tuki ka kanaku." Inyang dimdam ning kayanakan iti, meko yang malungkut, uling dakal ya pibandian. Ing mayap a balita ning Ginu. Papurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Aku pu, ayu ku pu buring kumustan? Mas mayap na ku man pu, ne pu? Uling mayap tamu ngan, mayap kayu ngan, palakpakan taya pa pu ing Apung Ginu. At paki-greet tala pa pu ring kasiping tamu. Pakisabi tamu pu, "Hello, kapatad, masaya ku uling kasiping da ka." Sige pu, i-greet yu la. Masaya no man pu? Lulu pala pung malungkut e, ne pu? Pasibayu pu nang masaya la, palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Pota pung mangadi kayu, potang sisimba kayu, nanu la mu pu ring luluwal king panalangin yu? Nanu la ring luluwal king asbuk yu? Of course, maralas, pangadi tamu ring pamilya tamu, pangadi tala ring sarili tamu, at pangadi tamu detang sablang makakayap sana kekatamu. O ren pu ring pangadi tamu tungkul king pamilya, tungkul king sarili, at tungkul karetang ikakayap ning kekatang pamibie-bie. Pero, potang atin tamung daralanan kapagsubukan, potang dadalanan kang mabayat a problema, potang atin kang e balung solusyunan, ing antimanu sabian tamu, "Pagpasa-Dios ku namu. Pagpasa-Dios ku namu." O kaya nung ating megkuwentu keka, at e mu balu, at e na balu nanung solusyun king gawa na, ing pakibat tamu mu naman kaya, "Pagpasa-Dios mu namu. Pagpasa-Dios mu namu." Potang ding problema, potang ating bayat, potang e ta balu nu karin ta munta, potang ing sakit ning bie, deta ngan na katamu, potang ating masakit king pamilya, potang kerasnan at kematen, at e tamu aintindian nanung pagdalanan, ing sabian tamu, "Pagpasa-Dios ta namu." Pero, potang manawa ing bili, potang manyaman ing kakanan, potang dakal panyali, potang dakal grasyang daratang, e ku pu balu, ot maibug taya ngan kakalingwan ing Apung Ginu. Maralas, e ta ne mu naman agaganaka, maralas, e ta na mu naman akuang makapagpasalamat. Kalupa na pu ning sinabi na ning kekatang Salmo, ngana, nanu pu sinabi na nang pekibat yu nandin, "Akalingwan ye ing Dios a talapagligtas yu. Akalingwan ye ing Dios a talapagligtas yu." Maralas pin naman pu, agaganaka taya mu ing Apung Ginu, karetang e ta na agyung kontrolan king bie tamu. Potang daranas tang pagsubuk, potang daranas tang kasakitan, pero potang kanyamanan, potang kanawan, E ta maibug simba, e ta maibug maus king Apung Ginu, at akakalinguan tamu mismu nung kaninu ngan ibat ing grasya a atin tamu. Ipagpasa-Dios. Ipagpasa-Dios. Ipasa-Dios mu namu. Nukarin ya pu menibatan? Ipasa sa Dios. Ipasa sa Dios. Ibie mu king Apung Ginu. Anya pin, nanu pung bibie tamu king Apung Ginu? Maralas, ing bibie tamu king Apung Ginu, reta mung bayat a daralanan tamu. Pero potang retang atin tamu, retang grasyang atyu king palad tamu, retang potang e ta la mun maibug ibie kaya, at pakasakmalan tamu pa. E ta maibug mamie karing kapara tamu, magi tamung maimut. Akakalingwan tamu ing kekatamung pangatau. Amen. Again, sana pu, even the things that you have in your hand, detang egana-ganang atin ka ngening kasalukuyan, masaya, malungkut, mabayat, mayan, kanawan, kasakitan, ipagkalub ta la ngan king Apung Ginu. Because today, again, the gospel is reminding us, aliwa mu ring worries mu, ring problema mu, ring bayat a daralanan mu, ilang bibie king Apung Ginu. Aliwa mu pu, pati retang saya, pati retang grasya, pati retang tula, ila pu sana. Nya pin ngana king ebanghelyo, ketang bandang katataulian, ing kekatamu pung ebanghelyo, tungkul ya ketang the rich young man, kening mabanding kayanakan. At anyang katataulian, kutnan ne ing Apung Ginu nanu ing egana-ganang gawan na, tinuki ne king kautusan ning Apung Ginu, at banta miras ya karin king banua, ngana ning Apung Ginu, lakwan mu ing egana-ganang atin ka, ipagkalub mu iti karing pakakalulu. Gewa ta na pu ita? Detang atin tamu, binie tamu ngan karing pakakalulu? Gewa ta na pu ita? Yes or no? No. Ali tamu pa. Because sometimes or many times, what hold us back to follow Jesus, nanu ing pipigil kekatamu ban kanta tuki tamu king kaburian ampo king Apung Ginu, ing pipigil kekatamu, mismung retang atyu king palad tamu, mismung reng pibandian tamu, mismung reng atin tamu, ilang pipigil. Potang masaya tamu, potang manawa ing bie, ilang pipigil banta lumapit ka kaya. Pero dapat pu ata, karetang panaun a reta, mas lalu tang lumapit kaya, mas lalu tamung talan kaya. Sabi na pu, matapang ka mu, kasi atin kang baril. Masikan ka mu lub, kasi dakal ka pera. Ala kang takut, uling balu mu, dakal ka kilala, dakal ka koneksyon. Pero ring bage ngaren, aliwa pu ren deng tune tamung sikan. E ustu ing pamisip. A rich man without God is just a poor man with money. A rich man without God is just a poor man with money. Ing metung a makwaltang alang Dios katawan, kalulu yang ating pera. Kalulu yang ating pera. Nanan me ing maragul a bale, nung ala na ka man pamakiabe? Nanan me ing maragul a bale, nung e da na ka man alapitan ding siping mung bale? Nanan mu ing kekang kwalta, nanan mu ing atin ka? At ing egana-ganang ita, milalako kwenta. Nanan me ing maragul a bale, nung iwas-iwasan da ka ring kekang siping bale? Kalupa na pu ning sinabi ku nandin magumpisa ku, ing bie, ala yang kwenta nung ing Dios e ta abe. Ala yang kwenta ing bie nung ing Dios e ta ya kayabe. Amen. Buri ke mu pung kwentu, anyang bayu ku munta kang bishop, aku pu sekretarya ning obispo ngeni. Atin ya pung kasabi keng cellphone ni atsi ku itang Sabadung bengi, uling Domingo munta na ku king arsobispo, last 2 weeks. Kasabi ne pu ining kayang kaluguran, agkat ne pu simba, ngana, "Tara, simba tayo bukas," ngana, "Simba tayo bukas, Sunday." Ing pekibat na pu niting kaluguran na, Teacher ya pu, ngana, "Friend," ana, "pagod ako at stress," ngana. "Pagod ako sa trabaho, pahinga muna lang ako," ngaku. Magpainawa ne pa pu kanu. Balu yu pu nang pekibat nang atsi ku, mangapakili ku pu, pero daramdaman ku mu. Sabi na, "Loko," ngana, "potang ing Apung Ginu leko neng stress ampong pagal mung yan," ana. Ing buri na pu sabian itang obra na. Potang ngana, mas lalu kang manga-stress keni, ana. Mas lalu kang ma-depress. Yung naghihingi lang ho tayo, atyu tamu mu arap ning Apung Ginu, potang mangailangan tamu. Pero potang mebisita na king obra, karing gagawan tamu, again, akakalingwan taya. E ta ne maibug akit, e ta ne maibug pakisabian, at e ta ne maibug puntalan. Pota pu karing pamilya yu, atin mu naman makanyan. Ikayu pu, sisimba kayu. Pero retang abe yu bale, agkat yu pu. Pota kakalingwan da, ing sikan da, manibat mu king Apung Ginu. Ing egana-ganang atin la, manibat mu king grasya ning Apung Ginu. Madalas, we rely on our own strength. Bala tamu, masikan tamu, pauli da ring pibandian tamu. Bala tamu, masikan tamu, pauli da ring atin tamu. Bala tamu, masikan tamu at agyu tamu, pauling dakal tamung pera. Atin tamu, at agyu tang saliwan ing egana-gana. We thought that we are strong, powerful, but not. Again, nung pakanini ka pa misip, nung pakanini ka pa mibie-bie, you're just a poor man with money. You're just a poor man with money. E ka makwalta. Kalulu ka. At mas kalulu ka pa karetang agyang alalang pera. Today, the Lord is reminding us, again, ipagpasa-Diyos natin, not just the worries, not just the problem, hindi lang ho yung mga pinagdaraanan natin, kundi pati yung mga grasya, pati yung mga biyaya, pati yung mga hawak-hawak natin. Aliwa mu retang e mu akontrol. Maralas pu, lalapit ta king Apung Ginu, potang e ta na akontrol ing egana-gana, potang ala ta nang balung dalanan, potang e ta na balu nanung gawan. Then, pulayi ka king Apung Ginu, "Lord, saupan yu ku pu." Pero, potang manawa, potang masaya, potang dakal pamangan, potang dakal inuman, e ta maibug maus king Apung Ginu. Akakalingwan tamu, ibat mu ngan kaya. Again, ipasa sa Dios, not just your worries, not just your problem, but even the things that you have in life. Pati retang egana-ganang atin ka. At pakananu pung maging konkreto ing egana-ganang ita? Pakananu tamung apagpasa Dios ing egana-ganang ita? The gospel will answer it. Nasabi ning kekatang ebanghelyo, atin ya pung binanggit. Nanu la pu reta, ngana, "Do not kill. Do not commit adultery. Igalang mo ring pengari mu, i mama mu, i tatang mu. Honor your father and your mother. Sacrifice for others." Baluan yu pu, detang kautusan a reta, ala man tungkul king Dios. Tungkul la ngan karing kekang kapara. Tungkul la ngan karing kekang abe, your neighbor. Tungkul la ngan pu karing kapara tamu. Nung pansinan yu la. Uling bakit? Uling buri ning Dios, paano natin ipapagpasa Dios? Ipapasa natin sa ating kapwa yung mga grasyang mayroon tayo. At kaninu ta magumpisa? Kareta pung kalat-kalat king dalan? No. E ko pu magumpisa kareta. Magumpisa kayu pu king pamilya yu. Dakal kalulu karing pamilya yu. Atin kalulu karing pamilya yu. Umpisan me karetang malapit keka. Ban kanita, tuloy-tuloy ya ing maging grasya. Umpisan ye pu karing kekayung pamilya. And not just the sobra-sobra. Aliwa mu reta sobra-sobra ilang idaun tamu. Pagsakripisyu meng bagya ing sarili mu. Panasakitan meng bagya ing bulsa mu. Ban kanita makasaup. Ban kanita makapamye. Nya pinisip-isipan ku pu, neng minsan aku din, nakakalingwan ku, potang masaya ku, Potang dakal ku grasyang tatanggapan, akakalingwan ku ing e gana-gana palaman, ibatan mu king Apung Ginu. Grasya mu ngan king Apung Ginu, masisilo tamu, at masisilo ku mu naman pu. Nya pin, lawan tamu, nanu ngan ing ipagpasa-Dios tamu kaniting aldo. Atin pu metung a kuwentu. Kuwentu ne pu niting metung a anak. Siguru pu, dimdam yu ne. Ing anak, ampo ining magtindang lobo arap ning pisamban. Minsan pu, ating anak, sisimba la, at detang marakal magtindang lobo king pisamban. Ining magtindang lobo, ining metung a tatang, atin ya pung gagawan tricks, banta akua no ngan atensyon dening anak. Ali-aliwa la pung kule lobo, atin orange, atin red, blue, green. Ing gawan na pu, banta maakit la rening anak. Kuma ya pung metung karening tatalnan na, mumuna pu, kinua ne itang red, binili ne, sinula po ya itang lobo. Deni pung anak, mititipun la, "Wow!" Ada pu, ne? Pasibayu, banta atipun na pasibayu reng dakal a anak, banta makapisali ya, kinangwa ya pu pasibayu. Nanu ya pu kasing kule ita nandin? Red. Ing tutuki na pung kinua, kule yang asul. Anyang binili ne, nanu pung milyari? Nanu pung milyari? Sinula po ya itang lobo. At pasibayu, ing gewa na pa, banta akua no ngan atensyon ding anak, kinua ne pasibayu itang kule green. Pepakit ne karing anak, at saka ne pasibayu binili, nanu pung milyari king lobo? Sinula po ya. At minsan bigla, anya gagawan na pu ita, atin pung linapit a anak kaya, megsalambirit ya pu king short na. Megsalambirit ya. Anya pung gewa nita, ngana, "O, nanu buri mu?" ngana. Ngana pu niting magtindang lobo. Sabi na pu nitang anak, "Tay," ngana, "pag po yung black na lobo, yung itim na lobo, yung binitawan nyo, lilipad po yun? Lilipad po?" Pekibatan ne pu niting magtindang lobo. Ngana, "Anak, tandaan mo, hindi naman yung kulay ng lobo yung nagpapalipad sa kanya, kundi kung ano yung nasa loob niya. Hindi naman yung kulay ng lobo yung nagpapalipad sa kanya, kundi kung ano yung nasa loob niya." My dear friends, kalupa pu kekatamu. Masisilo tamu king material a bage, karing mga kuleng papakit ning yatu, pero akakalingwan taya iting atyu king pilubluban tamu, na sana mas megi tang mayap, na sana mas aibie taya ing kekatang sarili, at na sana mas atukyan taya ing Apung Ginu karing kaburian na king bie tamu. Again, tandanan yu pu at e yu kakalingwan, aliwa ing kule at makuleng bie ing makapagpatas kekatamu papunta banua. Nune, nung nanu ing atyu king pilubluban tamu. And finally, and lastly, bisa kayu pung mikabie alang angga? Kalupa na niting anyawara na niting metung a kayanakan a makwalta. What you have, what you possess, nung nanu man ngan pu ing e gana-ganang atin kayu, king kekayung gamit, ing kekayung pamibiebie, ing kekayung kwalta, give it to the poor. Ibie mu kanu karing pakakalulu. You want to give or you want to have eternal life? Ing pekibat ning Apung Ginu, mamie ka, mamie. Because at the end of the day, pota pu sigurung muli ta na king Ibpa, potang muli ta na king Apung Ginu, e na naman kutang nung nanu ngan ing atang ka mu, mekapilan kang ektaryang gabun a sali, pilan la retang, pilang milyun ing atyu king bangku mu, pilang bale ing apatikdo mu, no. Aliwa pu siguru ing kutang ning Apung Ginu ita, nung nanu ngan ing ikua mu keti king yatu, no. Ing kutang na siguru potang miyarap-arap ta na karin, nanu ing binie mu? Nanu ing aibie mu? Lalung-lalu na karetang pakakalulu. Bayu kayu pu matudtud potang bengi, o yan pu ing pigunaman tamu. Nanu na ngan ing binie tamu karing kapara tamu? Again, open your hands. Buklat mu ing kekang palad. Mamie ka. at e mu kakalingwan ing egana-ganang atin ka, ibat mu ngan king Apung Ginu. Potang miyakit-akit na karin king banua, e na kutang nung nanu ngan ing atangka mu, nung pilang bale ing apagawa mu, nung pilang milyun ing atyu king bangko mu. Ali, ing kutang na mekad, nanu ngan ing aibie mu. Amen. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad tamu pu. Mitmung kababan at kaintaimtiman ning manalangin tamu king Dios, ban ipakit ne kekatamu ing tune dalan papunta king kaligtasan at bie, a kekatang kayapan a lub tuki kang Kristo karing sablang turu na. Katamung manalangin, Ginu, e mu sa pisawili ing aklis mi. Ulitan taya pu. Para karing sablang Kristiano, abalu ra sana king ding sablang tau, mayayaus lang maging banal, at aliwa mu ring relihiyosu at ding pari, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang migtagulaling king kakaluluan, mananu na sanang tune rang asane iti at mibie-bie la king kakaluluan a tiru nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kalulu, abalu ra sana ing atin lang makapasubaling karapatan king kayarian ning Dios, nung tanggapan da ing karelang kabilian king espiritu ning metung a Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta masisilo king pibandian, nune bagkus tumipun tang pibandian karin banua, kapamilatan ning mayap a lub a pamanuki kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Dios, parati mung paganaka kekami, ing sablang grasyang atin kami, menibatan mu keka, at manasanang iti adake mi, lalung-lalu na karing pakakalulu ming kapara. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, kabang gagampanan mi ya itang daun, ing kekeng pamanyamba king espiritu at king katutuan, ipagdala na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang mipasarusan king kekang pakalulu, keka yang inatbus. At inyang mangaintulid kami, kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro karin banua, mipnung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi, makisanmetung ya sana king karela, kabang kakanta reng mipnung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magilang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, at pirasu ne. Binie ne karing kayang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Aposeto, ing kekaming Arsobispo Emeritus, i sablang obispo, at sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie. King katahimikan, pangadi tala pu ring kekatamung ima, tatang, apu, anak, at kakaluguran a minuna na kekatamu. At ding eganaganang meyaun a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang mal a esposo, kayabe ring sablang apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i Santa Monica at i San Agustin, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ding Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni king mipnung kapanaligan at lugud ning Ibpa, maus tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit ta pu ngening masaya ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Paganaka pu, para king solemne at aregladung pamananggap king banal a komunyon, panayan tayu pu ing go signal na pu kekatamu ning usherette, bayu tamu talakad at magpila papunta king pari o EMDC. Dakal pung salamat. Ing pusu ku patulapan na, ing ikang pane atagmuan na, ing pusu ku panintunan na, ing keka miratuna ya, ing keka miratuna ya. Siklaud tamu pu, ban pangadyan ing Oratio Imperata para king kapayapan. Ita ngan pu. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilyan mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Anguan mu kami, ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati ning paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalam pu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. At nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Virgen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Lukluk tamu pu saguli. King lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding kayabe ku pung bibilug king Parish Execom, king PPC Coordinator, Sister Bel Katigbak. Ito pala i Among. Sige. Gisan mu na yata. Sa masaya tamu pu ing metung kareng Benjamins ning kekatamung Archdiocese, kalutu-lutu na pa. Uling pilan ya pang bulan, me-ordenahan. Dapat potang kaybat na bengi pu, newly ordained ya naman i Among Ben. Ne, ngeni, mas anak ya, kapilan ya pa mu, anya pang babagyu. Ay, ne? Anyang babagyu. Ne, itang megparatang keng bagyu. Atlu la pu, e. Atlu la. Ing metung pu kabaling ke, ing metung ketang pibatan kung parokya keta keng Dila-Dila. At iya king Balukuk, Apalit. At nya pung akit ke, uling e ku ne man dating akakit, uling malati ya. Wa, e ne bage ing boses na. Maragul ya pa boses kanaku. King karagul ku, malumeme ku magsalita, pero iya, mabagsik yang magsalita, ngeni pala pu kanu, baka takatakutan de, uling malati ya. Pagmitakutan la. Pero iya pu ing sekretarya na ngeni ning kekatang Arsobispo, at balu yu pu, deng maging sekretarya ning Arsobispo, maging obispo la naman. Wa, ing minunang ikit kung meg-obispung sekretarya, ya pu setu, sekretarya ne ning the late Oscar Cruz. At ing kadua pu, i Sok Villegas, sekretarya neng Cardinal Sin. I Sok Villegas, medyu malumeme yang magsalita. I Apu Setu, itang boses na, e ne bage, katarling na kalakas na. O, e ya mamawig kaya, king kalati na, maragul ya boses. Nya, mag-obispu ya pu datang ing aldo, ing kekatang guest priest ngeni, i Among Joed Mutuk, Mutuk. Palakpakan tayu pu, dakal a salamat ne, Among Joed ne. Pero palage ku pu, uling sekretaryo nang Apung Dong, potang atyu i Apung Dong keni, abe nya naman, nya, para sakaling akit taya naman palagi, ne. So, dakal a salamat. Anta i Jonathan, o karin e minta. O, ika na kanyan. Aku pa rin kene. O, okay. Ne, so, thank you ne, Among Jo, ne. At kaybat pu reng kekatamung, di ba, reta pang meg-sponsors. O, i Dan, Dan, keka na la kanyan. Ne. Ala ing kopya keni. O, detang kekatamung, deng SDB reni, deng SDB. O, reng Santo Domingo Village, nya pala kaila, dilawan la, palakpakan tala pu reng dilawan, deng Santo Domingo Village. Ay, manyaman ing pamangan kanyan. Kaybat pu reng Santo Rosario, anto reng Santo Rosario kanini, ala lang uniporme, ala lang panyali. Manyad ko king Santo Domingo. Palakpakan tala pu reng, deng Servi Dei Choir, operas la naman. O, ila mu nang pung megkanta ngeni. O, reni kaboses kung kaboses deni. Deng pung Servi Dei. Palakpakan tala reng Servi Dei. At yabe ta na lang palakpakan deng EMDC, atyu la keta, ampo reng ushers, deng LECCOM, dening altar servers, basa ke keng text nang Jonathan, e la kanu makaplantsa reng kekayung. Kalupa ning kanaku, Chan. Kalupa ning kanaku. At kekayu pung mekiyagum ngeni, dakal a salamat. Bukas pu ing guest priest tamu. O, ini pu atin ne pung dayang Meksikano kanu, i Padre Tok, Apung Tok Vital, ne? Do, keta ing bandang Santa Ana, e, karin. Pero ita pala San Patricio ya, dati neng sakup ning kekatamung parokya, ne, makanta ita ne. Ing San Patricio, Santa Ana ya o Mexico? O, Mexico ya pala, o. O, so, i Apung Tok pu ing next tamung kay kanyan. Kaybat ing tutuki kanitang kay, puru lang ampo taga keti, deng mung medyu manaliwa, aku kanyan, siyempre, deng masanting e la taga keti. Ampo pa i Apung Bishop Ruperto, ita naman pung misa na Domingo, this coming Sunday ne, ne? Okay, so kekayu pu, thank you very much. Talakad tana para king tauling bendisyun. Panalangin a bendisyun. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu keng misanay king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban miras ke king keyang kaganapan arapan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pasibayu pu ing paganaka, ipasa-Dios tamu aliwa mu ring mangabayat, detang problema, detang kekatang pagdalanan at e ta kontrol. Ipagpasa-Dios tamu mu naman ring e gana-ganang atyu king gamat tamu. Uling tandanan tamu pu, ala yang kwenta ing bie nung ing Dios e taya kayabe. Amen. Kambe na pung Among Arnie, pasalamat ku mu naman pu, Among, keng pamag-invite yu pu kaku. Actually, first time ku pung megmisa ampong miras, minta keni keng kekayung parokya, agyang tiga ku mu pu kening Pampanga. Anya masaya ku pung mekapakiabe kening kekayung pamagnobena. Dakal-dakal pu salamat. Palakpakan taya pu i Among. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Ume na kayu at bakalan ing kayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Viva Apung Monique! Palakpakan taya pu i Apung Monique. Pwede ko pa pung mumang gamat, ne, bayu ya pung ordain. Bang tanggapan ya ing blessing na ning newly ordained. Pwede ko pu keng mag-kiss ko pu keng palad na, ne, keng palad.